Ti Masakbayan. Ti napalabas, kursunada ni Jared Nebeya, gaputan na pintas ti balasang. Ngam saan na nasaya ti panakilangan ni Beya kan kuana, tanalaad kano, iti panaglabas ti aldaw. Inlimad da Frankan Beya ti relasyon da, ngam nadlawlat ta ni Nana Flora, a landlady da. Iti sabali a bangir, nagsakit ni Tata Mario. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas na pauluhan. Traidor. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan ba? Ay, kasanon no magastuta ti kwarta nga aramatin ni Bea. Danda ni manan nagbayad iti abang na. Kahit kasanaw no kumarumot na itarikrik na alain takit din. Nungay maidalit ka. Di ad-addan, adi ka makatrabaho. Apa yun lakay? Agan anukan. Marigata na nga umagas. Ha? Mabiglang tainak mga yam itilugan. Taipan ka ni ospital. Kunak tumot nga ming. Nga iti ipay kumanapan ta iti doktor. Anya ti ko na ti doktor. Apayan nakapsuta. Saan laang nga uyak na itarikrik na adagayam sakit mo iti puso. Maiparit ka nga agbanong. Nagkasangan. Ay, kasano nga roden nga ay. Saan mo nga ipapilit yung trabaho? Napatpatag ti salunat mo, ngam ti panagtrabaho. Kapilitan nga sardeng ni Bea no kasta. Ay, katanyangay nga ron ti maaramid ta. Gan ko na naman ti day nga agtrabaho ka naw. Parang mairemedyo na tadi mo mat nga roden kabailan ti agtrabaho. Adda ka di impaw itda tatang apagmatrikula ken pagbayad ko iti abang ko, nana? Ay awan, balasang ko. Impan ni nanang mo ni tatang mo ija ospital. Apay, nana. Anya ti sakit ni tatang? Ay, saan ko pa'y nga amaw, ta saan ko ang nakasarita ni nanang mo. Nadamag ko laeng nga impan na ka no ija ospital. Kasano nga roden? Kat dandani pa yun ti exam. Diyak ka din maka-exam? Un-un na anda pa'y ti salunat ni tatang mo Kasano no may dalit. Unay matan. Sigurado adyak maka-exam nga rod no kastoy. Ay, nagmalas matan. Ay, anya nga rod nga ay kat di damat nagayat ang tinapasamak. Pautangan kayo laengan, tapno di sayang daytoy a semestre. Ha? Ay na, agyaman ako unay kada kayo, nana. Kumusta kayon? Anya ka ditimbaga ti doktor asakit ni Kaka Mario? Adagayam sakit na iti puso, kaka. Saan laeng ajay uyak na. Nakarkaro akim mapsaut idinabaybayaan. Ayun na yan. Adda dagiti banag aditay mapakadaan. Kas kuma iti sakit. Ditay namnamaan nga iti anyaman nga oras. Kumpet kada tayo. Kaya't tayo man no saan. Maladingi tanaklaan, kaka. Tada kami pa'y aperme tirigat na tinakapasamakan ti kastoy. Inabuson samet nga min nila kay mo tinagtrabaho. Inikan na kumamot ti bagina iti inana. Day tamot ti kanayon ko nga ibagakan kwa na. Ngam di nakmat ipangpangag. Pinautangak gayam ni Bea iti pangmatrikulana. Kan pagabang na. Saan nga min maka-examine ka no saan nga agbayad iti matrikulana. Sayang nga agpaisong amay dayto a semestre. Ulitin naman no saan maka-examine. Ay na, agyaman ak akaka. Imbaglakit din ta pinautangam. Pinautangan kanu ni Maya, ni Bea iti pinagmatrikula na, kan pinagbayad na iti abang na. Kasano nga'y mamayadan. Jakmat nga roden kabalan tiyag trabaho. Siya kun tiyag trabaho. At damat dagiti prutas kanat natang mabalin nga ilakaw. Intun maimos nga'y. Kat di ka mat makaarado. Diferensyano siksikat tiyag trabaho.
Ay kat anusan ta, no anya ti maubrak, lakay. Apayan naliday ka. Anya ka diti parikot mo. Impan ka no ni nanang ni tatang iti ospital. No saan ang makatrabaho ni tatang? Kapilitan ngay nakabirok iti trabaho. Agsardeng kapay nga agadal. Kapilitan taan niya ngay ti pagbayad ko. Orek ano ni tatang ko. Saan ka no unay na makatrabaho? Gapoy ti rayuma kan sakit ti sikit na. Sumardeng ka kadimat. Planok ti umakariti nalaklaka pagkasiraan. Ang saan na dito eh. Ijay tun ayan ti pakabirukan iti trabaho. Nalabit nga uray siya. Kat agkita akmat iti trabaho. Umayak man mat di tayo bagbagam analaklaka apagabangan iti kwarto. Adatan dito'y balay. Di ka man agganatan nga agtrabaho. Dahito yan tay kunada adon ang mamirmiraot. Apay ko maadun ako naman. Maawagan pa'y nga ron iti down no mamirmiraot mo't lang. Don taagtugaw, mangan kan maturog laeng tiaramidan. Sa anak mo't nga ron na makatrabahon iti talaon. Ti importante, saan ka manan nga agsakit. Narigrigat no adda agsakit a kapamilya. At ayamat mayat nga agsakit. Ambok day ta, ngam annadam ngamin ata bagim. Di mo abuswan ako nak. Sa dino ti kunam apagakaram? Kan apay? Agsardeng akit iti ang semestre. Tagtrabaho akpay. Awan ngamin pag-tuition ko. Mabalin mo matlatat ti agyan dito'y kwartuta. Ore adda do ti bayadak. Awan mo't ngamin mabalin na sirkan dito at trabaho, bro. Sa anak mo't ngamin na maestro. Tapno agaplaya ko makas maestro. Ha? Anya nga trabaho ti pagaplayam? Ore waiter di tanano iso ti bakante. Narigat ti mapanagtalo ni di away. Ngam sayang ti panagadal mo no sumardeng ka akunam. Masaya ang anak mo. Awan mabalin ko, bro. Anya ka diti napasama kada kayo, tatang. Amok pa yan. Nagadumat dita ti mabalin na kawiwitan ti sakit. Masapay sakpay matay na. Ay, Sa anak ka din asumrak inton umay apa nagsasarak, tatang. hanya nga ti pagbayad mo. Kanay busmut tan tinakaisaldaan ti talon. Adi ka pa'y nakaturpos. Nakautang tayo pa'y kanimaya. Inak lang aruden agbirok iti trabaho. Ituloy kunto ti agadal inton adda urnong ko. Apay no tulong am laninanang mo ni di bangkag kantalon. Tanay kaasimat. Jakmat ngaminan makatrabaho anak kao. Day takot ang kainaran iti bangkag kentalonan. Ay, no way. Bea, apay nga agim impaki kamatan. Medyo adayo dito iti nakasarakak iti trabaho. May sa akon a servidora iti restaurant iti sentro. Ay, sayang no agsardeng ka iti panagadal mo. Awan mabalin ko. Ituloy kong tumit lang. Apaman ang makaurnungak iti busbusek nga agadal. Sapay la ko mga rod, ta makaurnong ka. Nagrigat kat ngaminan ti kastoy. Marigrigat lang aruden da tao. Nagsakit pa'y ni tatang. Makalungaw kayon tumatlaeng. Basta agagawa ka. Ikagumaam ti makaturpos iti panagadal mo. Makaturpusak nga ta. No kastoy mat nga awan pagadal ko. Ay, awan latam mo. Nagdinamot gayam da beya kan Frank iji papaabangan ti kapsat ko. Pudno ka di dayta, nana? Nagdanadan? Mas daawak mat iti nakitak. Nakitak nga imo nagdaadwa iti may sa kwarto. Saan kayo nga taan nagriro laang, nana? Dinamag ko pa iti kapsat ko.
Noan niya tinagan dagiti agigan iti kwarto nga imo no ganda. Ket biya ken Frank kano? Kasanon no agsikog ni Bea? Nanaknakam ka ngam isaw. Nakiden nakit din. Babaero pa'y mat nga rin tinakiden na. Ha? Babaero ka din ni Frank, nana? Ay, nadamag ko. Nga do ti potot na panay inauna. Anya? Imbag ta nagsabat ta ka. Imalis ka no jay anak mo iti nagkasiraan na. Ha? Apay nga imalis iti nagkasiraan na. Ijay ka no as-asideg ti ayan ti trabaho na. Nalaklakan sa kano ti abang ijay. Adda nga ruden trabaho ti anak ko. Wen ka. Servidora ka no iti restaurant. Ay, imbag man ta, adda nasarakan na adagos. Adda dito iti napan nagbirok iti trabaho na iti syudad awan ka no mo tinabirukan na. Ay, naswertean na mataka ka. Imbag day jayan, gamti awan trabaho na. Ay, sabagay mo't kit di Ang sayang mo't ti panagadal na kaka. Ay, sayang nga talaga. Ngam awan maaramidan ta. Taawan ket nga rod pagadal na. Di ka di sumurag iti trabaho. Apay nakailan ka pa lang. Madmadi ti bagik. Jak maawatan tirik na. Agpampambar kan samot lang. Agpampambar. Apay ko mga agpambarak ngay. Madmadi ti bagik ta sa anak ngamin anag sa nga ili. Nangag mo. Kaya't mo asawan, masikog ka, danga. Dang ako nam itan, tanagbong at inaramid ta. Ayop ka. Di nag-awagan iti ayop, danga. Anya ti awag mo iti parso amang sikog. Ngambay-bayan na ti sinikugan na. Ayop lang ti mga ramid iti kasta. Panawan ka man langan. Aping impalubos mo ang nagsikog ka. Danga ka talaga. Kablawan ka, takaturturpos mo, ngam adan agur uray at trabahom. Naggasat ka, Manong Jared. Agyamanakan ka. Nagbunga matlangan ti sakripisyo. Di ka mangliplipat no adakan iti nga to. Saan ko amalipatan ti kaskan ka na singpat? Sa anak apumanaw dito a boarding house. Tada ka agayam ko. Naks, ha? Imbag man takayat mulat at agyan dito Oray may sakan nga inhenyero. Engineer Jared. Ha? Nagpormal mat unay daytan nga awag mo kanyakon? Pudnumat nga engineer kan, Manong Jared. Wen, basit langan akan ito. May saka mo't ten a nurse. Ket, si kanto ti mangagas iti nasakit a pusok. Ha? Nasakit a puso? Ada ka di sakit mo, Manong Jared? Anda, si kalang ti makaagas. Saan ang maagasan? Ti asino man a doktor. Saan asimangpet dito boarding house da di Frank? Manipod masikugak. Nagbaliwan. Saanan akas ididamo ti panakilangan na kanyak. Ay, sapay agbawas da kano iti trabahador iti restaurant. Sigurado lakit di amay saak amay ikat. Tamadlawin ti tiyan ko. Ay, buisit kit di ti kastoy. Ni Bea ti masabat ko iti sango ti grocery. Nakakot kan madlaw alin mokmag. Kasla masikog. Si kamat gayam Janet. Ang grocery ka? Wan, Bea. Madlaw alin mokmag ka Kasla masikog ka. Masikog? Ni, sana? Panagkitam lang. Limok magak takanayo nak ngamin amangan iji restaurant a pagpapaaya. Kasta ka di? Kumusta kayo matan ka ni Frank? Frank? Amupay no ayan day di Frank. Saan ka di? Ako nada, nagden na kayo? Nagdan na? Ay saan? Agayam kami lang. Nana,
Saan ka di anak ko nayo ang nagdenadabeya kan Frank iti papaabangan ti kabsatyo? Wan basang. Nakita mismo ti dua amatak. Nagsabat kami ngamin itay. Nadlaw ko alimukmag. Sana kakod. Kasla masikog. Nalabit ang masikog Basta nakiden na ti babae iti lalaki. Posibleng ngagsikog. Malaksid ano lupas. Kuna namat asaan da kano anagden na. Saan kano amasikog, nana? Sa lawasaw dayjay. Ay, saan nakachismusa? Ngam, mapanak tumanin iji balay ti kabsat ko. Paliiwak man ida. Apay nga itaka lang asumangpet. Napnapanam. Apay adamagam. Anya kumangay ti bibiyang mo. Asawa kaya. Nagkalay sa taya. Ayop ka, Frank. Kasano kami iti anak ta? No irresponsable ka mat. Awanan trabaho. Tamadlaw nga minan ti tiyan ko. Mas daawak namin Tapay ngayon, tulok mo nagsikog ka. Nagsikog ka kaya no saan nagapukan ka? Imbaga kaya, nagsikog ka. Intun dakkelem tatyan mo, nagalas ka na kitaan. Kasla da sarsaron mo matambor. Ayop ka talaga. Daytoy ka tinaganganab ko kan ka. Di ka paila. Anya? Ituloy mo. Jack paila, Anya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo ita alawas ang napaunuan. Traidor, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.